La niebla se arremolinaba alrededor de las torres de obsidiana del castillo de las sombras eternas, un bastión erigido en las profundidades del bosque prohibido, donde los árboles ancestrales susurraban secretos que ningún humano osaba escuchar. El reino de Licania era un tapiz de leyendas oscuras, gobernado por la dinastía de los Lycan, lobos primordiales cuya sangre se remontaba a la luna misma. Allí las leyes de la manada dictaban todo. La lealtad al alfa era absoluta, el vínculo de pareja, un lazo irrompible forjado en el fuego de la transformación, y la traición, un pecado que se pagaba con el exilio eterno o la muerte bajo garras afiladas. Helena temblaba en el umbral de la gran sala del trono, su vestido de seda blanca, rasgado en los bordes por el viento gélido, que se colaba desde las montañas circundantes. Tenía 22 años, pero en ese momento se sentía como una niña perdida en la tormenta. Sus padres, nobles empobrecidos de las tierras fronterizas, la habían vendido al rey para saldar deudas ancestrales. «Es por el bien de la familia», le habían dicho, mientras firmaban el pergamino con manos temblorosas. Ahora, ella era la novia prometida, un sacrificio vivo para apaciguar la ira de un monarca que devoraba reinos enteros con su mera presencia. El salón estaba iluminado por antorchas que proyectaban sombras danzantes sobre las paredes talladas, con escenas de cacerías salvajes y uniones prohibidas. Al fondo, sobre un trono de huesos pulidos y pieles de lobos plateados, se erguía el rey Lycan, Darius. Su figura era imponente, un coloso de músculos tensos bajo una túnica negra que apenas contenía la ferocidad de su forma. Ojos ámbar brillaban en la penumbra, como brasas listas para encenderse. Su cabello oscuro caía en ondas salvajes hasta sus hombros, y una cicatriz plateada surcaba su mejilla izquierda, recuerdo de una batalla contra traidores de su propia sangre. Helena avanzó con pasos vacilantes, escoltada por 2 guardias Lycan, cuya presencia olía a tierra húmeda y feromonas dominantes. El aire estaba cargado de tensión, un pulso primitivo que hacía que su corazón latiera desbocado. Sabía las historias. Darius había perdido a su mate verdadera en una emboscada de vampiros rivales, un lazo roto que lo había convertido en una bestia solitaria, obsesionada con el control. Desde entonces, reclamaba novias de clanes aliados no por amor, sino por poder, para fortalecer alianzas y asegurar herederos. Pero ninguna duraba. Desaparecían en las noches de luna llena, devoradas por su hambre insaciable. «Acércate, humana», gruñó Darius, su voz un ronroneo grave que reverberó en las piedras como el trueno lejano. No era una invitación, era una orden impregnada del mandato alfa que hacía que las rodillas de Helena flaquearan. Ella levantó la barbilla, obligándose a mirarlo. Sus ojos verdes, herencia de su linaje humano, se encontraron con los de él. Por un instante, el mundo se detuvo. Algo primitivo se agitó en su interior, un tirón inexplicable, como si la luna misma la llamara. Pero lo ignoró. No podía permitirse ilusiones. Era una prisionera, no una reina. «Mi señor», susurró, su voz apenas un hilo. «Vengo como se acordó, mi familia». «Tu familia ya no importa», interrumpió él, levantándose con una gracia felina que desmentía su tamaño. Cada paso que daba hacía que el suelo vibrara ligeramente, y el aroma de él, madera quemada, nieve fresca y algo salvaje, inconfundiblemente masculino, la envolvió como una niebla seductora. Se detuvo a escasos centímetros, su aliento cálido rozando su cuello. «Eres mía ahora. La manada lo exige. Yo lo exijo». Helena retrocedió un paso, pero los guardias la flanquearon, inmovilizándola. Su piel se erizó bajo el vestido, no solo por el frío, sino por la intensidad de su mirada. En esos ojos ámbar vio no solo dominio, sino un vacío profundo, un anhelo reprimido que lo hacía más peligroso. Recordó las leyendas. Los Lycan sentían el vínculo de mate como un fuego eterno, pero con humanos era un tormento, un lazo forzado que podía enloquecerlos. «¿Por qué yo?», preguntó, su voz ganando fuerza a pesar del miedo. No era sumisa por naturaleza,
había crecido en las fronteras, huyendo de bandidos y bestias, aprendiendo a sobrevivir con astucia. Hay otras de sangre noble, lobas puras que... Darius soltó una risa baja, un sonido que era mitad gruñido, mitad caricia. Extendió una mano, sus dedos ásperos rozando su mejilla. El contacto fue eléctrico, enviando ondas de calor a través de su cuerpo. Ella jadeó sorprendida por la suavidad inesperada en su toque. «Porque tú no eres como ellas», murmuró, su pulgar trazando el contorno de sus labios. «Eres frágil, pero hay fuego en ti. Lo huelo. Y esta noche, bajo la luna creciente, sellaremos esto. Eres mía esta noche». Sus palabras fueron un mandato, pero también una promesa oscura. La atrajo hacia él, su cuerpo duro presionando contra el de ella, y Helena sintió el latido acelerado de su corazón, sincronizándose con el suyo. El salón pareció desvanecerse. Solo quedaban ellos, envueltos en el pulso de la noche. Pero en lo profundo de su ser, un susurro de rebeldía se encendió. No sería solo una novia. Encontraría una forma de navegar este abismo, de reclamar su propio destino en las garras de la bestia. Fuera, el viento aullaba a través del bosque, llevando ecos de lobos lejanos. La luna se asomaba entre nubes tormentosas, testigo silenciosa de uniones que cambiarían el destino de Licania. Helena cerró los ojos, respirando su esencia, sabiendo que esta noche marcaría el inicio de una danza peligrosa. Deseo prohibido, traiciones ocultas y un vínculo que podría salvarlos o destruirlos a ambos. Mientras Darius la guiaba hacia las cámaras reales, susurrando promesas roncas en su oído, ella se permitió un momento de vulnerabilidad. El calor de su piel contra la de ella era adictivo, un bálsamo para el frío de su soledad. Pero en su mente, las sombras se arremolinaban. ¿Sobreviviría al rey o se perdería en su fuego? La respuesta yacía en la noche que se extendía ante ellos, un velo de seda y garras. Las cámaras reales del Castillo de las Sombras Eternas eran un santuario de opulencia salvaje, donde las paredes de piedra negra se curvaban como las costillas de una bestia dormida. Tapices tejidos con hilos de plata representaban la historia de los Lycan, uniones bajo la luna llena, batallas contra las sombras y el eterno ciclo de la caza y la pasión. El aire estaba impregnado de un aroma embriagador, incienso de raíces antiguas y el almizcle residual de transformaciones pasadas, que hacía que la cabeza de Helena girara como si hubiera bebido un elixir prohibido. Una enorme cama dominaba el centro, cubierta de pieles suaves de lobos blancos, iluminada por la luz plateada que se filtraba a través de un ventanal arqueado, donde la luna creciente asomaba tímida entre nubes rasgadas por el viento. Darius la soltó con gentileza inesperada, pero su presencia seguía envolviéndola como una red invisible. Caminó hacia una mesa baja tallada en ébano, donde reposaban 2 copas de cristal tallado y una jarra de vino tinto, espeso como sangre fresca. Sus movimientos eran deliberados, cada músculo de su espalda flexionándose bajo la túnica, recordándole a Helena la potencia contenida de un depredador. Ella se quedó de pie, las manos temblorosas entrelazadas frente a su pecho, el vestido rasgado colgando de sus hombros como un sudario improvisado. El frío de la piedra se filtraba a través de sus pies descalzos, pero era el calor que emanaba de él lo que la hacía arder por dentro. «Bebe», dijo él extendiendo una copa hacia ella. Su voz era un murmullo ronco, cargado de esa autoridad alfa que hacía que su pulso se acelerara sin remedio. Los ojos ámbar la escrutaban, no con crueldad, sino con una hambre que iba más allá de lo físico, un anhelo por conectar, por reclamar algo que el destino le había negado una vez. Helena tomó la copa, sus dedos rozando los de él. Ese contacto fugaz fue como una chispa en la pólvora. Un escalofrío la recorrió, despertando sensaciones dormidas en lo profundo de su ser. El vino era dulce y picante, con un regusto a bayas silvestres y algo más oscuro, como la tierra después de una tormenta. Bebió un sorbo, sintiendo cómo el líquido se deslizaba por su garganta, calentándola desde adentro. «¿Qué es esto?», pensó, pero no lo dijo.
En su lugar, levantó la vista hacia él, buscando en su rostro alguna grieta en la armadura de rey implacable. Darius bebió de su propia copa sin apartar la mirada. Se acercó de nuevo, esta vez más lento, como si saboreara la anticipación. El espacio entre ellos se cargó de electricidad, el aire vibrando con el pulso compartido de sus corazones. «No temas», susurró, su aliento cálido contra su oreja. «El vínculo no es solo cadenas, es fuego que purifica». Ella retrocedió hasta que sus piernas rozaron el borde de la cama, el pelaje suave contrastando con la aspereza de su realidad. «No es miedo lo que siento», replicó, su voz ganando un filo que sorprendió incluso a ella misma. «Es rabia. Me trajeron aquí como un trofeo, como si mi vida no valiera más que un acuerdo en pergamino. ¿Qué soy para ti, mi señor? ¿Una alianza? ¿Una noche para olvidar tu pérdida?» Las palabras colgaron en el aire, afiladas como garras. Darius se tensó, su mandíbula endureciéndose, la cicatriz plateada en su mejilla brillando bajo la luz lunar. Por un momento, el rey Lycan pareció vulnerable, un destello de dolor cruzando sus ojos antes de que lo ocultara tras una máscara de dominio. Se inclinó hacia ella, una mano apoyándose en la columna de la cama a su lado, encerrándola sin tocarla. Su aroma la invadió de nuevo, madera ahumada, nieve y ese matiz salvaje que hacía que su piel hormigueara. «Eres más que eso», gruñó, su voz baja y vibrante, como el ronroneo de un lobo antes de la caza. «Desde el momento en que entraste en el salón, lo sentí. Un tirón, como si la luna nos uniera. Mi mate. Ella fue arrancada de mí por traidores, vampiros que juraron lealtad y apuñalaron por la espalda. Desde entonces, he reclamado lo que es mío por derecho, pero ninguna ha encendido esto. Tú lo haces. Eres frágil, humana, pero tu fuego me llama». Helena jadeó cuando él rozó su cuello con los nudillos, un toque ligero que envió ondas de calor a través de su cuerpo. Su piel se erizó traicionándola y un rubor traidor tiñó sus mejillas. Quería odiarlo, empujarlo, pero el vínculo, ese lazo primitivo que las leyendas describían, se agitaba en su interior, un susurro insistente que la atraía hacia él. Recordó las noches en las fronteras, sola bajo las estrellas, anhelando algo más que supervivencia. ¿Era esto? ¿Un rey roto que veía en ella un reflejo de su propia herida? «No soy tuya para reclamar», susurró ella, pero su voz flaqueó cuando sus labios se acercaron peligrosamente a los de ella. El calor de su aliento era una promesa, un desafío. Darius sonrió, una curva lobuna que revelaba colmillos afilados. «Esta noche lo eres, mañana. Veremos si el destino nos une o nos quema». La besó entonces, no con la furia de un conquistador, sino con una pasión contenida que la dejó sin aliento. Sus labios eran firmes, exigentes, pero había una ternura subyacente, un roce que exploraba en lugar de devorar. Helena se resistió al principio, sus manos presionando contra su pecho, sintiendo el latido acelerado bajo la tela. Pero el beso se profundizó, y ella se encontró respondiendo, sus dedos enredándose en su cabello oscuro, atrayéndolo más cerca. El mundo se redujo a sensaciones, el sabor del vino en su lengua, el roce áspero de su barba contra su piel, el gemido bajo que escapó de su garganta cuando ella mordisqueó su labio inferior. La luna testigo desde el ventanal parecía hincharse, bañándolos en plata, y el bosque afuera aullaba en eco a su unión incipiente. Pero en medio del éxtasis, un sombra de duda se coló en la mente de Helena. ¿Era esto deseo genuino o el mandato alfa doblegándola? Y peor aún, ¿qué secretos ocultaba el rey Lycan que podía romper este frágil lazo antes de que naciera? Darius la levantó con facilidad, depositándola sobre las pieles suaves, su cuerpo cubriendo el de ella como una manta protectora. Sus manos exploraron con reverencia, trazando curvas que la hicieron arquearse, un suspiro escapando de sus labios. «Eres mía esta noche», repitió su gruñido un eco de la promesa inicial, pero ahora teñido de algo más profundo, una vulnerabilidad que lo humanizaba. Helena cerró los ojos, rindiéndose al momento, pero en su corazón
La rebeldía ardía. Sobreviviría a esta noche, y en las venideras descubriría si este fuego los salvaba o los consumía. Fuera, el viento azotaba las torres, llevando consigo el aroma de lluvia inminente y el lejano aullido de la manada, alertas de que el amanecer traería pruebas mayores, lealtades cuestionadas, traiciones acechantes y un reino al borde del caos. Por ahora, solo existían ellos, envueltos en la seda de la noche y el pulso de lo inevitable. La luz del amanecer se filtraba a través de las grietas de las pesadas cortinas de terciopelo negro, tiñendo la cámara real de un gris perlado que suavizaba los contornos de la opulencia salvaje. Helena yacía enredada en las pieles de lobo, su cuerpo dolorido por la intensidad de la noche, pero extrañamente vivo, como si el fuego de Darius hubiera despertado algo dormido en su esencia. El aroma de él impregnaba todo, madera ahumada y almizcle, mezclado con el sudor salado de su unión. Su pecho subía y bajaba con un ritmo pausado, el cabello oscuro desparramado sobre la almohada como sombras vivas. Por primera vez desde su llegada, dormía sin la tensión de un rey en guerra consigo mismo. Helena se incorporó con cuidado, el vestido rasgado olvidado en el suelo como un recuerdo descartado. Su piel aún ardía con los ecos de sus toques, las manos callosas trazando senderos de fuego por su espalda, los besos que habían sido tanto reclamo como súplica. El vínculo, ese lazo invisible que las leyendas Lycan describían como un hilo de plata tejido por la luna, se sentía ahora como una corriente subterránea, tirando de ella hacia él incluso en el silencio. No era solo deseo, era una conexión que la aterrorizaba y la atraía a partes iguales. ¿Cómo podía un humano como ella encender algo en un rey que había perdido su alma en una traición? Se levantó, envolviéndose en una manta de piel suave, y caminó hacia el ventanal. El bosque prohibido se extendía abajo, un mar de árboles retorcidos envueltos en niebla matutina, donde las sombras de los lobos patrulleros se movían como fantasmas. El aire fresco la golpeó, cargando el olor a tierra húmeda y hojas caídas, un recordatorio de su vida en las fronteras. Noches solitarias huyendo de peligros, soñando con una libertad que ahora parecía un lujo inalcanzable. Darius la había reclamado, sí, pero en sus ojos ámbar había visto un vacío que reflejaba su propio aislamiento. «Eres más que una alianza», había murmurado él en la oscuridad, su voz ronca quebrándose por un instante. ¿Era verdad o solo palabras para domar a una novia reacia? Un crujido detrás de ella la hizo volverse. Darius se había despertado, sus ojos entreabiertos brillando con esa intensidad felina que la desarmaba. Se incorporó, los músculos de su torso desnudo flexionándose bajo la luz tenue, la cicatriz en su mejilla capturando un rayo plateado. No dijo nada al principio, solo la observó, como si memorizara cada curva de su silueta bajo la manta. El silencio se cargó de anticipación, un pulso compartido que hacía que su piel hormigueara. «Ven aquí», dijo finalmente, su voz un gruñido suave, extendiendo una mano. No era una orden alfa esta vez, sino una invitación teñida de vulnerabilidad. Helena dudó, el corazón latiéndole con fuerza. Quería resistirse, aferrarse a su rabia por ser vendida como mercancía, pero el tirón era irresistible. Se acercó, dejando caer la manta al suelo y se sentó a su lado. Él la atrajo contra su pecho, su piel cálida envolviéndola como un escudo contra el frío del amanecer. Sus dedos trazaron perezosos círculos en su espalda, un toque que era tanto posesivo como tierno, despertando chispas de deseo residual. «¿Qué pasa por esa mente tuya, pequeña humana?», murmuró contra su cabello, su aliento rozando su oreja. El apodo, dicho con un matiz juguetón, la sorprendió. No era el rey distante del salón del trono, sino un hombre, o bestia, que buscaba conexión en la quietud. Ella levantó la vista, sus ojos verdes encontrándose con los ámbar. «Pienso en lo que soy ahora. Anoche. Fue como si la luna nos obligara. Pero, ¿y si no soy lo que necesitas? Tu mate verdadera. Las historias dicen que su pérdida te rompió. ¿Qué pasa si soy solo un consuelo temporal?» Darius se tensó,
su mano deteniéndose en su cintura. Por un momento el dolor cruzó su rostro, crudo y sin filtros, como una herida reabierta. «No hables de ella», gruñó, pero no con ira, sino con un peso que lo hacía sonar humano. Lyra era luz pura, un lazo forjado en sangre Lycan. Los vampiros la mataron en una emboscada, traicionados por uno de los nuestros, un consejero que codiciaba el trono. Desde entonces el vacío me consume. Pero tú. Anoche por primera vez sentí un eco. No es lo mismo, pero es real. Tu fuego me ancla, Helena. No lo desperdicies con dudas. Sus palabras la golpearon como una ola, revelando grietas en su armadura. Helena sintió una punzada de empatía. Él no era solo un tirano, sino un rey marcado por la pérdida, luchando contra sombras internas. Se inclinó, rozando sus labios con los de él en un beso suave, exploratorio. Darius respondió con hambre contenida, sus manos enredándose en su cabello, profundizando el contacto hasta que el mundo se redujo a sus respiraciones entrecortadas. El beso era seductor, cargado de promesas no dichas, su cuerpo presionando contra el de ella con una urgencia que la hizo jadear. Pero el momento se rompió con un golpe insistente en la puerta de roble tallado. «Mi rey», ladró una voz grave desde el exterior, perteneciente a uno de los guardias. «Un mensajero de las fronteras. Noticias urgentes. Avistamientos de vampiros en el bosque prohibido y rumores de traición en la corte». Darius maldijo en voz baja, un sonido gutural que reverberó en su pecho. Se apartó de Helena con reticencia, su expresión endureciéndose de nuevo en la máscara de monarca. «Quédate aquí», ordenó, poniéndose de pie y cubriéndose con una capa negra. Sus ojos se demoraron en ella un segundo más, una mezcla de deseo y preocupación. «No sales sin mí. El peligro acecha». Helena asintió, pero mientras él salía, el corazón le martilleaba. Se levantó, envolviéndose de nuevo en la manta, y se acercó a la puerta entreabierta. Escuchó fragmentos de la conversación. El mensajero hablaba de sombras moviéndose en la niebla, de un espía que había sido capturado y ejecutado, pero que murmuraba sobre alianzas rotas con los clanes vampíricos. «¿El consejero Kyle?», preguntó Darius, su voz tensa. El nombre resonó en la mente de Helena. Lo había oído en los susurros de los sirvientes. Un lobo ambicioso, cercano al rey, pero con ojos que brillaban con codicia. Cuando Darius regresó minutos después, su rostro era una tormenta contenida. «La manada se prepara para una cacería», dijo, atrayéndola de nuevo a sus brazos. «Los vampiros no descansan, pero no te dejaré sola en esto. Eres mía, Helena, y te protegeré con mi vida». Ella se apretó contra él, sintiendo el calor de su promesa, pero la semilla de duda creció. ¿Podía confiar en un reino donde la traición serpenteaba como raíces en la tierra oscura? El vínculo los unía, sí, pero el caos se cernía, amenazando con desgarrar lo que apenas comenzaba a formarse. Fuera, el bosque susurraba advertencias, y el sol ascendía lento, iluminando un día de pruebas que pondría a prueba no solo su lealtad, sino el frágil lazo entre una humana rebelde y un rey herido. En sus brazos, Helena juró silenciosamente. Sobreviviría, y si era necesario, lo salvaría de sus propias sombras. El sol del mediodía luchaba por perforar la densa niebla que envolvía el castillo de las sombras eternas, tiñendo el patio de entrenamiento de un gris opaco que hacía que las sombras parecieran vivas. El aire estaba cargado de olores a metal afilado y sudor animal, mientras los guerreros Lycan se movían en formaciones precisas, sus cuerpos semidesnudos reluciendo bajo la luz filtrada. Aullidos disciplinados resonaban como un coro primitivo, un recordatorio de la jerarquía inquebrantable de la manada. Helena observaba desde un balcón alto, envuelta en una capa de lana gruesa, que Darius le había dejado antes de partir al consejo de guerra. Su ausencia la inquietaba. Desde el amanecer, el castillo bullía con preparativos para la cacería, y el peso de sus palabras, «Te protegeré con mi vida», se sentía como una cadena dulce y asfixiante. Bajó las escaleras con pasos cautelosos, el eco de sus botas suaves contra la piedra fría.
No podía quedarse encerrada. La curiosidad, esa astucia forjada en las fronteras, la impulsaba a explorar. Los sirvientes la miraban de reojo, sus ojos amarillos brillando con una mezcla de curiosidad y recelo. Una humana en el corazón de Licania era una anomalía, un frágil hilo en el tapiz de colmillos y garras. Helena ignoró las miradas, dirigiéndose hacia los jardines internos, un oasis de hierbas lunares y flores nocturnas que perfumaban el aire con un dulzor embriagador. Allí, entre setos retorcidos como venas expuestas, encontró un rincón apartado para pensar. El vínculo tiraba de ella, un pulso constante en su pecho que la hacía anhelar el regreso de Darius. Anoche, en sus brazos, había sentido una rendición peligrosa, sus manos explorando su piel con una reverencia que contrastaba con su fuerza brutal, susurrando promesas roncas contra su cuello, mientras el placer los consumía como una hoguera. Pero ahora, en la luz del día, la realidad mordía. ¿Era amor naciente o solo el instinto alfa doblegándola? Recordó el beso del amanecer, profundo y urgente, sus labios reclamando los de ella, como si temiera que se desvaneciera. «Eres mi ancla», había murmurado él, su voz quebrada por un instante de vulnerabilidad que la había desarmado. Un crujido en los setos la sacó de sus pensamientos. Emergió una figura alta y esbelta, vestida con una túnica gris bordada en plata. Kael, el consejero. Sus ojos, de un ámbar pálido, la escrutaron con una intensidad calculada, y una sonrisa curvó sus labios finos, revelando dientes demasiado perfectos para un lobo. Helena se tensó. Había oído los rumores entre los sirvientes, susurros de ambición desmedida y alianzas ocultas. «Mi señora», dijo él inclinando la cabeza con falsa cortesía, su voz suave como seda rasgada. «El rey la ha dejado sola tan pronto. ¿No teme que las sombras del bosque la reclamen?» Helena levantó la barbilla, su fuego interior avivándose. «No soy de las que se asustan de sombras, consejero. ¿Y usted? ¿Qué lo trae a vagar por jardines en vez de al lado de mi esposo en el consejo?» Kael se acercó un paso, su aroma, frío como hielo quebrado, invadiendo su espacio. «Esposo». Qué palabra tan humana. En Licania, las uniones son lazos de sangre y poder, no cuentos románticos. Darius es un rey herido, cegado por su pérdida. Lira era digna. Tú eres un capricho. Pero quizás en tu fragilidad veas lo que yo siempre he sabido. El trono necesita fuerza, no debilidad. Sus palabras eran veneno dulce, sembrando dudas que Helena luchó por ignorar. Si insinúa traición, hable claro. El mensajero mencionó espías vampiros. ¿Son solo ellos, o hay lobos entre nosotros que ladran a dos lunas? Kael rió, un sonido bajo y siniestro que erizó su piel. Extendió una mano como para tocar su brazo, pero ella retrocedió. Astuta, humana. El bosque susurra verdades que el rey ignora. Los vampiros no atacan solos. Alguien les abre las puertas. Imagina, un Licania purgada de debilidades, liderada por quien entiende el verdadero poder. Darius te reclamó por impulso, pero ¿qué pasará cuando el vínculo se rompa? Humanos no duran en nuestras noches. Helena sintió un nudo en el estómago, el vínculo con Darius latiendo como un aviso. Quería gritar, llamar a los guardias, pero la astucia la contuvo. Si eres leal, demuéstralo. Ayúdame a entender este reino, en vez de amenazar. Él se inclinó, su aliento frío rozando su oreja. La lealtad es un lujo, mi señora. Esta noche, durante la cacería, las máscaras caerán. Quédate cerca del rey. O aléjate, y quizás sobrevivas al caos. Kael se alejó con gracia felina, dejando a Helena temblando de rabia y miedo. Corrió de vuelta al castillo, el corazón desbocado. En las cámaras reales se dejó caer sobre la cama, las pieles aún oliendo a Darius. Lágrimas calientes rodaron por sus mejillas, no por debilidad, sino por la furia de ser un peón en un juego de traiciones. El vínculo la consolaba, un calor sutil que le recordaba su toque, sus dedos enredados en su cabello, guiándola en una danza de pasión que había borrado el mundo. «Eres mía»,
había gruñido él en la oscuridad, pero ahora esas palabras se teñían de protección y peligro. Horas después, el sol se hundía tiñendo el cielo de púrpura sangriento. Darius regresó, cubierto de polvo del consejo, sus ojos ámbar nublados por la fatiga. La encontró acurrucada, y sin una palabra la envolvió en sus brazos, su cuerpo duro presionando contra el de ella en un abrazo posesivo. «Siento haberte dejado», murmuró, su voz ronca contra su cuello, besando la piel sensible que aún ardía de recuerdos. La cacería comienza al anochecer. Vampiros en las fronteras. Kael jura lealtad, pero mis instintos gruñen. Helena se giró en sus brazos, sus manos explorando su pecho, sintiendo el latido acelerado. «Lo vi», confesó su voz temblorosa pero firme. «Me advirtió, insinuó traición. Dice que no soy digna, que tú estás ciego». Darius se tensó, un gruñido bajo escapando de su garganta. Sus ojos se oscurecieron, la bestia asomando. «Ese serpiente. Lo vigilaré. Pero tú, Helena, eres mi fuerza». La besó con urgencia, sus labios devorando los de ella en un reclamo feroz, sus manos deslizándose bajo su capa para acariciar su cintura, avivando el fuego entre ellos. El beso se profundizó, sensual y cargado de necesidad, sus cuerpos entrelazándose en la cama como si el mundo exterior no existiera. Ella respondió con igual pasión, mordisqueando su labio, sus uñas arañando su espalda, un gemido escapando cuando él la presionó contra las pieles. Pero el deseo se interrumpió con un cuerno lejano, llamando a la manada. Darius se apartó con reticencia, su frente contra la de ella. «Quédate en el castillo, no te arriesgues». Helena asintió, pero en su interior la rebeldía ardía. Mientras él se vestía para la cacería, juró en silencio. No sería una prisionera. Seguiría las sombras, descubriría la verdad sobre Kael y protegería a Darius de la traición que amenazaba su unión frágil. Fuera, el bosque aullaba, la luna ascendiendo como un ojo vigilante, prometiendo una noche de garras, secretos y un amor forjado en el filo del peligro. El vínculo los unía, pero el caos los probaría, revelando si su fuego resistiría la tormenta inminente. La luna llena se elevaba sobre el bosque prohibido como un orbe de plata afilada, bañando las copas retorcidas de los árboles en un resplandor espectral que hacía que las sombras danzaran como espíritus inquietos. El aullido de la manada resonaba en el aire gélido, un coro primal que erizaba la piel de Helena mientras se escabullía por un pasadizo secreto del castillo, uno que los sirvientes le habían mencionado en susurros temerosos. Su capa oscura se fundía con la niebla, pero su corazón latía con la fuerza de un tambor de guerra, impulsado por el vínculo que la ataba a Darius. No podía quedarse atrás. Las palabras de Kael habían encendido una llama de urgencia en su interior, un instinto protector que la hacía sentir menos humana y más parte de esta bestia salvaje que era Licania. El bosque la envolvió como un amante posesivo, el suelo mullido de hojas podridas amortiguando sus pasos. Ramas bajas arañaban su rostro, dejando surcos finos que ardían como recordatorios de su audacia. El aroma de tierra húmeda y savia se mezclaba con el hedor distante de algo podrido. Sangre vieja, quizás, o el aliento de vampiros acechantes. Helena se mordió el labio, recordando el calor de Darius esa tarde, sus manos firmes en su cintura, el roce de su aliento en su cuello mientras la besaba con una ferocidad que la había dejado temblando de deseo y miedo. «Quédate», había ordenado, pero en sus ojos Ámbar había visto la grieta de su propia vulnerabilidad, un rey que por primera vez temía perder algo real. Un aullido cercano la hizo detenerse, agachándose tras un tronco cubierto de musgo. A lo lejos, las siluetas de los Lycan corrían en formación, sus formas semitransformadas, músculos hinchados, colmillos reluciendo, guiadas por la figura imponente de Darius al frente. Su lomo plateado brillaba bajo la luna, un alfa en su elemento, pero Helena notó la tensión en su postura, el gruñido bajo que escapaba de su hocico. La cacería había comenzado. Rastros de vampiros serpenteando desde las fronteras, aliados invisibles que olían a traición.
Avanzó con cautela, el vínculo guiándola como un hilo invisible, tirando de su pecho hacia el corazón del bosque. El viento susurraba advertencias entre las hojas, carrying ecos de batallas pasadas, el crujido de huesos, el silbido de garras en la noche. De repente, un ramalazo de dolor la atravesó. El vínculo, transmitiendo el eco de una herida en Darius, jadeó, presionando una mano contra su costado como si pudiera aliviarlo a distancia. «No», murmuró para sí, acelerando el paso. El bosque se cerraba alrededor, un laberinto de raíces traicioneras y ojos invisibles. Entonces lo vio. Un claro iluminado por la luna, donde la manada rodeaba a un grupo de sombras pálidas. Vampiros, sus pieles blanquecinas contrastando con la oscuridad, colmillos extendidos en sonrisas sádicas. Darius, en su forma lobuna, saltaba entre ellos con gracia letal, sus garras destrozando carne muerta en un arco de sangre negra. Pero uno de los vampiros, alto, con ojos rojos como brasas, se apartó del tumulto, moviéndose con velocidad sobrenatural hacia el flanco expuesto de la manada. Helena reconoció el aroma. Kael, disfrazado en una ilusión vampírica, su traición revelada en la curva maliciosa de su sonrisa. «No», susurró ella, el pánico impulsándola. Sin pensar, agarró una rama caída afilada como una lanza improvisada y corrió hacia el claro. El vínculo ardía, un fuego que la hacía sentir la rabia de Darius como propia. Kael se giró, sus ojos ámbar pálido clavándose en ella con sorpresa y deleite. «Humana imprudente», siseó, su voz un eco distorsionado. «Vienes a unirte a la fiesta. Darius te ha envenenado con sus ilusiones de lazo. Pero el trono será mío. Los vampiros son solo peones en un juego mayor». Helena blandió la rama, su fuego interior estallando en una furia que la sorprendió. «¡Traicionas a tu rey por ambición!», gritó lanzándose hacia él. Kael rió, extendiendo una garra, pero el vínculo la salvó. Sintió el movimiento de Darius antes de verlo, un borrón plateado que embistió al traidor, derribándolo al suelo en un torbellino de colmillos y garras. La batalla se intensificó, aullidos y chillidos llenando la noche. Helena retrocedió, el corazón en la garganta, mientras Darius destrozaba a Kael en un frenesí de venganza. La forma del consejero se deshizo en jirones, su grito final, un eco de arrepentimiento ahogado. Los vampiros restantes huyeron hacia las sombras perseguidos por la manada, dejando el claro empapado en sangre y silencio jadeante. Darius se transformó de vuelta, su cuerpo desnudo y marcado por arañazos superficiales, reluciendo bajo la luna. Sus ojos ámbar la encontraron, una tormenta de emociones, ira, alivio, un deseo crudo que lo hacía temblar. Corrió hacia ella, atrayéndola contra su pecho sudoroso, sus brazos envolviéndola con fuerza posesiva. «¡Insensata!», gruñó, su voz ronca y quebrada, enterrando el rostro en su cabello. «Te dije que te quedaras. Podrías haber muerto». Helena se aferró a él, sintiendo el latido acelerado de su corazón contra el suyo, el vínculo palpitando como un pulso compartido. Lágrimas calientes rodaron por sus mejillas, no de miedo sino de la intensidad de su conexión. «No podía dejarte solo», susurró, sus manos explorando su espalda, trazando las heridas frescas con ternura. «El vínculo me trajo aquí. Kael, lo vi todo. Te habría traicionado». Él levantó su rostro, sus pulgares borrando sus lágrimas, y la besó con una pasión desesperada, sus labios reclamando los de ella, como si temiera que se desvaneciera. El beso era salvaje, cargado de la adrenalina de la batalla, su lengua explorando con urgencia, sus manos deslizándose por su cintura bajo la capa, avivando un fuego que los consumía. Helena respondió con igual hambre, mordisqueando su labio inferior, sus uñas clavándose en su piel, mientras el mundo se reducía a su calor compartido. El bosque parecía contener el aliento, la luna testigo de su unión en medio del caos. Se separaron jadeantes, frentes unidas, respiraciones entrecortadas. «Eres mi salvación, Helena», murmuró Darius,
su voz un ronroneo grave que vibró contra su piel. En ti encuentro lo que perdí, un lazo que no se rompe. Pero el peligro no acaba. Kael era solo el comienzo. Los vampiros regresarán, y la corte susurrará más traiciones. Ella asintió, presionando su cuerpo contra el de él, sintiendo la dureza de su excitación como una promesa de noches futuras. Lucharé a tu lado. No soy frágil, soy tuya, pero también mía. Juntos purificaremos este reino. La manada regresó, aullidos de victoria resonando, pero en los ojos de Darius, Helena vio la promesa de una pasión más profunda, un amor forjado en garras y sangre. Mientras volvían al castillo, envueltos en la niebla que se arremolinaba como un velo protector, el vínculo se fortalecía, un fuego eterno que los unía contra la tormenta. Sin embargo, en las sombras del bosque, un ojo rojo parpadeaba lejano, un recordatorio de que la redención aún pendía de un hilo frágil, y la noche final de pruebas se cernía sobre Licania como una garra invisible. La niebla del bosque prohibido se adhería a sus pieles como un sudario húmedo mientras regresaban al castillo de las sombras eternas, el eco de los aullidos victoriosos de la manada, desvaneciéndose en la brisa nocturna. Helena caminaba al lado de Darius, su mano entrelazada con la de él, un ancla en medio del caos que aún latía en sus venas. El vínculo entre ellos pulsaba con una intensidad nueva, un río de fuego que fluía desde su pecho hasta el de él, borrando las fronteras entre humana y Lycan. Su capa, rasgada por las ramas traicioneras, colgaba de sus hombros, revelando la curva de su clavícula marcada por un arañazo superficial de la refriega. Pero no era dolor lo que sentía, era vida, un torrente de adrenalina y deseo que la hacía temblar contra el calor de su cuerpo. Darius la guiaba con pasos firmes, su forma humana restaurada pero aún marcada por la batalla. Surcos rojos en su torso desnudo, el cabello oscuro pegado a su frente por el sudor, y esos ojos ámbar que la devoraban con una mezcla de posesión y gratitud profunda. El aroma de sangre y tierra se mezclaba con su esencia, madera ahumada y almizcle salvaje, un perfume que la envolvía como una promesa oscura. Insensata, había gruñido en el claro, pero en su voz había resonado un orgullo crudo, como si su audacia hubiera encendido algo dormido en su alma herida. Ahora, en el silencio del camino, su pulgar rozaba el dorso de su mano en círculos suaves, un gesto tierno que contrastaba con la ferocidad de su beso bajo la luna. Al cruzar las puertas del castillo, los guardias inclinaron la cabeza en reverencia, sus ojos amarillos brillando con respeto renovado. La noticia de la traición de Kael se había extendido como un incendio en la manada. Murmullos de purga y lealtad absoluta llenaban los pasillos de piedra negra. Darius no se detuvo. La llevó directamente a las cámaras reales, cerrando la puerta de roble con un golpe sordo que selló el mundo exterior. La habitación estaba tal como la habían dejado esa tarde, las pieles revueltas en la cama, el aire cargado de incienso y el eco de su pasión interrumpida. La luna llena se filtraba por el ventanal, proyectando un resplandor plateado que bailaba sobre sus figuras entrelazadas. «Helena», murmuró él, girándola hacia sí con una gentileza que desmentía su fuerza. Sus manos, aún manchadas de tierra, subieron a su rostro, acunándolo como si fuera un tesoro frágil. La cicatriz en su mejilla capturaba la luz, un recordatorio de batallas pasadas, pero en sus ojos no había vacío ahora, solo un fuego que la reflejaba a ella. «Lo que hiciste, arriesgarte por mí. Nadie ha hecho eso desde Lira. Me salvaste de más que una traición, me salvaste de mí mismo». Ella levantó la vista, sus ojos verdes nublados por lágrimas contenidas, no de debilidad, sino de la profundidad de lo que sentían. El vínculo la inundaba con sus emociones, el alivio de su victoria, el terror de haberla visto en peligro, y un deseo ardiente que hacía que su piel hormigueara. «No podía perderte», susurró, su voz ronca por el agotamiento y la emoción. «Kael quería rompernos, pero este lazo es más fuerte que cualquier ambición. Eres mi rey, Darius, pero también mi igual. En las fronteras aprendí a luchar sola. Ahora lucho por nosotros».
Él gruñó bajo, un sonido que vibró en su pecho y se transmitió a través del vínculo, enviando ondas de calor a su núcleo. La atrajo más cerca, sus labios rozando los de ella en un beso preliminar, suave al principio, exploratorio, como si saboreara el milagro de su supervivencia. Pero la urgencia de la noche se avivó rápidamente. El beso se profundizó, sus lenguas entrelazándose con una pasión desesperada, sus manos deslizándose por su espalda para deshacer los lazos de la capa. Elena jadeó contra su boca, sus dedos enredándose en su cabello, atrayéndolo mientras sus cuerpos se presionaban, piel contra piel, el calor de él disipando el frío del bosque. Darius la levantó con facilidad, depositándola sobre las pieles suaves, su cuerpo cubriendo el de ella como una manta protectora y posesiva. Sus besos descendieron por su cuello, mordisqueando la piel sensible donde el pulso latía desbocado, arrancándole suspiros que llenaban la habitación. «Eres mía», gruñó contra su clavícula, su voz un ronroneo grave que reverberaba en su interior. «Pero yo soy tuyo. Esta noche y todas las que vengan forjaremos nuestro destino». Elena arqueó la espalda, sus uñas trazando senderos por su espina dorsal, sintiendo los músculos tensarse bajo su toque. El placer se construía como una tormenta, sensual y abrumador, cada caricia un eco del vínculo que los unía. Sus manos exploraron su torso, curando con ternura las heridas frescas, mientras él respondía con una devoción febril, sus labios y dedos avivando llamas que la consumían. En ese momento no había rey ni novia vendida, solo ellos, envueltos en un baile de deseo y redención, el mundo exterior desvaneciéndose en el pulso compartido de sus corazones. Horas después, yacían exhaustos, enredados en las pieles, la luna descendiendo lentamente hacia el horizonte. Darius trazaba patrones perezosos en su abdomen, su aliento cálido contra su oreja. «La purga comienza al amanecer», dijo, su voz teñida de determinación. Kael no era el único. Los vampiros tienen aliados en la corte, sombras que cortaremos de raíz. Pero contigo a mi lado Licania renacerá. Tu fuego, Elena, ilumina lo que la pérdida oscureció. Ella se giró, presionando su frente contra la de él, sintiendo el latido sincronizado de sus almas. «Y tú me das fuerza. No soy una prisionera, soy tu reina. Juntos enfrentaremos lo que venga. Traiciones, guerras, el eterno ciclo de la luna. Este lazo nos hace invencibles. Fuera, el bosque susurraba con un nuevo vigor. Los árboles ancestrales testigos de un reino transformado. El ojo rojo en las sombras lejanas parpadeó una última vez antes de desvanecerse, un presagio de batallas futuras, pero por ahora la paz reinaba en sus brazos. Darius la besó una vez más, un sello de promesas eternas, y Elena se rindió al sueño, sabiendo que su unión, forjada en deseo prohibido, traición y redención, era el verdadero poder de Licania. El amanecer traería desafíos, pero su fuego perduraría, un faro en la oscuridad eterna del bosque.